¡Saludito! ¿Están pasando bien? ¡Sí! ¿Les gusta Disney? ¡Sí! ¡Esa! ¿Y acá atrás qué pasa? ¡Eh! ¿Un saludito para quién? ¿No saludan a nadie? Gracias mamá, gracias papá. Nada. Saludos, saludos. ¿Algún saludo para alguien en especial? Mi mami. ¿Para quién más? No dejes sin foto. ¿Estás filmando? Sí. La mamá. Muy bien, así me gusta. Dame una